Вӱдшӧ йога, серже кодеш, сусыржо паремеш, палыже кодеш. Лач тыге репрессий жап нерген ойлаш лиеш. Кеч колымшо курым тӱҥалтыш шукерте шеҥгелан кодын, тудын нерген мут огеш шагалем. Вет нине неле ий-влак шке жапыштыже кажне ешын илышыжым вашталтеныт. Тидым шотыш налын, 2013 ийыште Йошкар-Олаште репрессийыш логалше-влаклан чапкӱм почыт. Советский да Красноармейский уремла ушнымаште оласе икымше номеран аптек ваштареш мотор олмасад кушкеш. Тудым 1932 ийыште шынденыт. Туштак пушеҥге-влак коклаште репрессийыш логалше-влаклан кӱм вераҥденыт. Икмыняр ий гыч кӱ олмеш памятникым шогалташ шоненыт. Но тӱрлӧ амаллан кӧра тиде паша ышталтде кодын. Чапкӱ нерген мутым угыч 2007 ийыште гына луктыныт. Эн сай проектлан конкурсым увертареныт. Тунамак ий мучаште конкурсышто сеҥышын лӱмжӧ пале лийын. Чапкӱлан эн сай проектым архитектор Анатолий Галицкий темлен. Тудо 30 ий наре Марийск гражданпроект институтышто тыршен. Конкурс нерген колмеке, архитектор викак пашалан пижын, тӱрлӧ эскизым ямдылаш тӱҥалын. Тиде моткоч трагедиян тема. Мемнан элыште тудо иктымат ӧрдыжеш коден огыл. Вет тудо шучко жап тынар еҥын чонжым налын, пӱрымашыжым локтылын. Шукыштым арам титакленыт. Мый конкурслан тупынь лийын шым керт, вет тиде мыйын паша. Анатолий Галицкийын эскизше дене келшышын монумент 9 метр кӱкшытан да 7 метр кужытан лиеш. Тудым монолитный бетон гыч ыштат, гранит плитке дене сӧрастарат. Чапкӱ эртыше кочо ийла нерген чот ушештараш тӱҥалеш. Теве кӱртньывоштыр дене ыштыме пырдыж — тиде тюрьмасе окна, а чаҥ дене стела ӧктарыме шинчавӱдымат, шуко ий эрыкыш лекмым вучен илымымат ончыкта. Икманаш, тиде чапкӱ келге шонымашым нумалеш. Ты проект «Культурное наследие Марий Эл» лӱман программыш пурен. Чапкӱм шогалташ 2 миллион теҥге наре окса кӱлын. Калыкыште шуко мутланымаш коштын. Чапкӱм ыштат але уке? Кызыт иктым пеҥгыдын каласен кертам. Монументым тений почына. Шыжа тылзын 3-32 кечынже чоҥышо-влак ты объектым сдатлышаш улыт. Чылажымат кӱлеш семын ыштат гын, чапкӱм приниматлена. 30 октябрь — политический репрессийыш логалше еҥ-влакым шарныме кече. Лач тунам, нимогай игечым ончыде, ме мемориалым почына. Тений ты верыште кугу чоҥымо паша тӱҥалын. Тӱвыра министерствыште увертарат. Чапкӱм чоҥымо дене пырля тыгак воктенсе кумдыкым тӱзатат. Кугурак-влак тышке толын, репрессийыш логалше-влакым шарналтен кертыт, а самырык тукым элнан историйжым сайынрак палаш тӱҥалеш. Колымшо курым, 30-шо, 40-шо ийласе шучко мардеж Марий кундемыште илыше-влакымат чот лупшен. Тиде вакшкӱ коклаш тыглай пашазе, кресаньык, религий дене кылым кучышо марий интеллигент-влак Сергей Чавайн, Иван Кырла, Тимофей Евсеев, Олык Ипай да молат логалыныт. Историк-влакын шымлымышт почеш Марий Элыште гына 600 мутла еҥым калыкын тушманже семын чот индырен, лӱен пуштыныт. Теве тиде колымшо курымысо политический тюрьма. Нине пырдыж-влак коклаште шуко еҥ лийын. Чаманыман, ятырже мӧҥгышкӧ пӧртылын огыл. Тиде изи камерыште иканаште 100 еҥ дене шинчен. Пырдыж воктене кум ярусан нар лийын. Тушто заключенный-влак шыгырлан кӧра ӱмбала киеныт. Молышт ӱлнӧ шинченыт. 4 шагат эртымеке, верым вашталтеныт. Суткалан ик гана пукшеныт. Тиде пареҥге шӱм, локтылалтше ковышта гыч шолтымо шӱр да 400 грамм кинде. А теве тиде омсашке корным вес тӱняш наҥгайыше корно маныт. Омса вес велне Марий кундемыште палыме тӱҥ палач Михаил Цветков шинчен. Тудо Олык Ипай гай моло марий интеллигенций шотышто приговорым шуктен. Лӱйкалыме камер зданийын подвалыштыже лийын. А шуко еҥжым посна верышке луктын лӱен пуштыныт. Тиде шучко паша утларакше кастене ышталтын. Капыштым пычкемыш йӱдым лӱмын ойырымо верыште наҥгаен уреныт. Ик тыгай вер — Мендур шӱгарла. 1945 ийысе аэрофотосъёмкын материалже ончыкта: Мендур чодыраште 9 тӱкыдымӧ кугу вынем уло. Специалист-влакын мутышт почеш, тиде иквереш тойымо кумдык-влак. Мендур кундем — тиде ик вер гына, кушто 30-шо ийлаште НКВД-н кӱштымыж почеш титакдыме еҥ-влакым шолып пуштеденыт. Мемнан землякна-влакын лулегышт эше Пӱнчӧ да Тумо отышто, Йошкар Армий слободаште да Йошкар-Оласе икымше номеран изоляторын кумдыкыштыжо верланеныт. Советский да Красноармейский уремла ушнымаште лишыл жапыште почылтшаш чапкӱ шарныктыш гына огыл, а ончыкыжымат тыгай шучко паша ынже ышталт манын шижтарымаш. Информационная служба ТВ и радио на Патриаршей.